Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi ól, acá gorí bála asó. Añí ziyán icára di añárar ucé Musáb ekkán Borma zubanor maze Rohingya tarikore hoi fúnai de, hálotor uore hoi fúnai de riba. Yiánor maze añárar ucé Musábor komonor maze goille onora dekíba. Mok ókkol cúoror zak lamo laimme, komonor maze ibáre galali goríbolla. Hotá buijjó né? Endilla Kunesa Luingor yó, Kunesa Luingor asé, insur, Rohingyar furan tarik ókkol, ziín asé Rohingya nai. Mok ókkol híinor hélaf zotó maze abas ókkol tuille tariki, athó athó sobut ókkol loiyóre, íbar hélaf óde asé, Mok ókkol cúoror zak lamo man, íbar zo pe jomai de asé laimme, galali goríbolla. Te hotá hoitó saidde bái ókkol, añárar murubbi ókkolottu e tarik inor bicí age lóti hoón accíl. Duniyari zana don accíl. Ar lamba dur dure no zai. Aijja social media, internet zomana aiccé de, aijja ho bosór óiye só. Kom se kom cúruttu lóti internet age na internet no accíl. Ze tarik lóti internet cúru óiye, e tarik lóti óde óde endilla murubbi ókkolor mukóttu oinno kiyór hotá hom lo. Buijjó né? Murubbi ókkol ziín Rohingyare treat gorer, ítarar hotá fura duniyai fúne. Ítara hoó de hín message hísafe fura duniyai fúne. Bana Mok Bormaye no, bana Rohingyaye no, fura duniyai fúne ítarar hotáre. Tóile ítarattú yar age lóti Arkanor sóiyi tarikore de asé duniyair mottú zahir gorí don aiccé. Buijjó né? Híinor zoriya ítarar uore effect foitto hondin. Moge adde Bormaye mili zuliyóre Myanmar tamaingottu, Kabba tamaingottu hono ítara buzai no faribo, zindigittu buzai no faribo. Kabba tamaingottu honodine buzai no faribo Rohingyar nam. Ítara zin decor bútore tamaing, Myanmar tamaing de no asé, íbattu buzai félaiye. Noiya leháfora, military zamana lóti leháfora gorí aiyé de fuain ín asé iskulor maze Rohingyar nam zodi no dóre de óile, Rohingyar tarik zodi no fora de óile, ítara hába hoibo. Añárar decor maze Rohingya nai. Añára fonná foijjonto ere Rohingya nam no fai. Edún Rohingya, ya, oinno thaim ókkol asé, ítarar nam fai. Rohingya hoóre. En hába hoibo. Kiyólla ítarar asé asé to tamaingottu buzai félaiye. Buijjó né? E fuain ín. Ere ítarar komonor maze goli goli, ítara cúoror zak lamo gorí galali gorédde. Ere lekí kul no fare. Ere bout Rohingyar fuain goli ere asé, lekédde asé ki hotá. Ítarar to galali gorédde. Añí hoggúa, hokkán, komon lekí de, ere añár hañsé to goli ere galali gorér. Hále ke galali gorók. Ítarattú yá galali bade oinno hono ham nai. Ítara hoiyó fare. ICJ maze, zeto maze Rohingyar mamala uiththé, ICJ maze Rohingyar insáf ziyán diye híyan de asé Rohingya fuli fuli insáf faibo ziyán tara hoibe de. Ottó. Buijjó né? Tóile ítarattú galali gorón bade oinno hono zubanottú ítarar gom hotá no neeler ehón. Tar baade galali fúni baade dekí de añárar ucé Musáb tara óde óde hókkan hoói aiyér. Ín agottú lóti bicí deri óite hoói ancíl. Internetor zomana ze tarik lóti cúru óiye, e tarik lóti ín gorí ancíl ítarattú. Eçé hottú activity goró na. Ar eçé hottú Arkanor mutallek, Hator killa tarik, Miyau tarikor mutallek, endilla Wisali ke, endilla de asé, Chandra dynasty kahani, Arkanor. Ín furan furan de asé tariki hotá ókkol tamam history loiyóre beci duniyaré de asé agolóti zanai don aiccé. Take cóitan ókkol zine de asé juta muta tamam ókkol leki ítarar mukor maze, zukor mukor maze sai foijjé mane foitto. Ya foijjé, ya furudde tara to bono dar. Hotá buzó né? Ya Moge yó faiye, Borma yó faiye, Rohingyare hámaha hók diya foribo. Zodi hók no dóile dec alai goi zaibo de, incállah, biiznillah sai táko. Incállah, biiznillah sai táko. Bana ICC ttu Rohingyare genocide goijje, genocide goijje, genocide óiye, bana en hono so. Yián zodi faisala dóile, Rohingya ye zendilla sa, zene endilla duniyaittú gorí diya foribo, duniyai law mozin, ICC, United Nation or kanun mozin. Rohingya ttu zena sa, mili zaite mone goille Rohingya mili diya foribo, Mog loi, Borma loi. Tara zodi no mila dóile Rohingya ka Rohingyare alek diya foribo. Lekin ekkán hotá asé ere, Rohingyattú hínor demand gora foribo. Ítara añára Rohingya ókkol tarár motó mili zai bolla sail, tara zodi no mila dóile, ere milar bútore forok asé, abbar boda hon soriyore mila no, boma gori mila no. Duniyai logically mila. En hoidde aibne goijjó bái. Duniyai logically mila zen no asé. Tuáñrar motó añára mili zai bolla sail, tuáñra rakón né? Endilla gori. Boma gori ere mila de óibo no. Boda tula duri mila de, aibne goijjó, héndilla mila no. Ei zonno ekkella añára insáf di. Rohingya insáf faibar mukót. Añárattú ítarar boma gora no fore, Mogor boma gora no fore, Borma zalem military hókumotor boma gora no fore. Ítarattú añárar boma gora foribo, incállah, biiznillah, buzón. Ítara hoidde mor bái, Rohingyare zodi ítara no miladde óile, Rohingyar hók zodi Rohingyare no dodde óile, duniyar kanun mozin, United Nation or law mozin, Rohingyar híyan, Rohingyare alak gorí zaga diba lagibó. Yián guarantee diya hotá, incállah, biiznillah, har hayat, har mot. Allaye deháibo, bekkúnore Allaye dekók, bekkúnor háyatore Allah lamba gorí douk, wokto híba bekkúne dekók, incállah, biiznillah, fura Rohingya koume dekók. Wa jazakumullah khair. Ar zonor hásod, bukz, hoddin añárar bútore aijjó hoilla roger ecá roi giyói. Yá moulovi ók, mastor ók. Abu Majed hoóde manúic ibá, onará añára beggúne siní, ibá ekkán ham goróde honnán, Barmisor mazé ziín Ruáingar mutallek hotábattára uçí aiyé besara, iínoré translate gorí dede, tarjama gorí dede, kiyólla Ruáinga koumor bútore anfor manúic bicí hotálla. Yían ibár ham udda yían. Yar baade ibár kessú nohó, ekkán ar ekkán hotá hoó, añára ettefak ói, Allaye hoiyé dé Kuran de súnna mozin añára amol gorí, eddúr diya tinnán iín hoó de beiya. Tóile manúic ibáre attack gorónor maáni, manúic ibáre hóraf hoónor maáni ki? Manúic ibáre honó siyasi partir mazé activist no, no partir uggúa honó zimmadar no, honíkkare honó eén goittó hoódde, eén goittó hoódde, eén no. Ibá ekkán ham goré koumolla, millotolla, Islamolla, honnán koumoré translate gorí Bormar terrorist mogodde janta government e ziín lekér iín cúndor gorí koumoré buzái dede. Tó buzái dile yían, yían ki mastor hoilé ocubida asé? Yíanor mazé mastor hoódde yíanor mazé ocubida gán ki? Foila lombor sual. Ar zattú ocubida lager, Ruáingar bútore eduggún mastor daktor asé dé, honóggua de fiilor mazé WhatsApp group ot aiyóre koumoré buzái dede eénde lot faa no zar. Zodi behaiya bemurot ókkol, hotá bicí doro aái zaibo. Aái zaibo de kiyólla? Mezaj, kena, tobiyot, endilla gorom de. Zetará manúic hók goróre táibo, hók mezaj loi táibo, hók goróre táibo, ítara manúic tobiyot ókkol gorom óibo. Zetará munafekor cókolor mazé manúic añçibo, munafekana ham goríbo, ítara manúic gorom no óibo, zeén hoó yían fúni faribó. Yían hotá tuáñra WhatsApp group or mazé buzí loiyó. Zetará manúic hók óibo, millotolla, Islamolla hók óibo, ítarar honó ekkán hoilé mocin gorom ói zaibo. Iín hókor ekkán ki nomuna. Ziín manúic muzabzabina baina zalik, la ilaha illa wa la ilaha illa asé, manúic iín ziyán hoó yían fúni faribó. Kiyá, íte mogor dhula de tálla. Tó hoóidde manúic uáiye koumor uore mehénnot gorédde beggúne zano. Íbaré mastor hoó, daktor hoó, oón hoó, yían loi tuáñttú ki sual aiyér de? Asóle bukz, hásod, kena. Ar hoónor mustahek mastor mani ki? Moloi mani ki? Daktor mani ki? Profesor mani ki? Iínor mani buzó na? Ziínottú maincé faida goré, faida hásil gorí fare, yíanor enamor uore elakop fade. Enamor uore elakop íbaré fade. Moloi sáb hoódde íbattú dini mosala hásil gorí fare, din cíki fare, háram hálal cíki fare, íba e ejtenab ín gorí sole, íbaré moloi sáb hoó za. Profesor sáb hoór, zibáre mastor ókkolor íba ki goré? Gaid goré. Ziín fonná forá de mastor ókkol asé, udála mastor ókkolor íba ki goré? Há? Taharrukat goré, cíkai de, íbaré profesor sáb hoó. Daktor sáb haré hoó? Zibár hañsé biyarim ókkol, moriz ókkol zaiyóre cífa lo, íbaré daktor sáb hoó. Mastor sáb haré hoó? Zibár hañsé tullab ókkol táke, fonná fonná foré, faida goré, íbaré mastor sáb hoó. Te Abu Majed sáfor hañsé pablik ókkol ziín fonná no foré, íine translate fúne de, étolla íbaré mastor sáb hoó za de. Tó beakkol, beadob, bekuf, besomoz, cáhada loi no, cáhada loi no, maincóttu faida loiyóre. tibbi loiyóre, akól demak loiyóre, sada furus ókkol, zibár hañsé koume faida gorí fare, ziyán loi faida goré, yíanor loke íbaré doonnan ki? Honó ki nái? La mane, la haraj. Tolla añára beyadob ókkolore añáttu hoó foré dé, ín kessú nobuzíyore maincóre attack goré dé, attack gorá yían bála ham buli buijjó bála. Ar uggúa dhoóñr maincór lec saçíle, íbaré dhoóñr manúic hoó, buzó né? Íbaré, íbar izzot, zibár lec saçór, íbar mortaba, izzot bari zaibou, tor izzot ebbe faní ói zaibou. Zibáre lec saçór, íbar izzot Allaye barái dedde. Íbar tobkare Allaye barái dedde. Íbar ohudare, íbar mortabare barái dedde. Tui ze lec saçói óil, mastor ógoi, moloi ógoi, ziyói ógoi, tui faní ói zor goi de. Borok moni ói faní ói zor goi de. Buzón né? Ar ekzonor oñl tulte nizor ki héyal goris. Tottú hozone faida gorí fare? Tor hotáttu hozone faida gorí fare? Tor dórosottú hozone faida gorí fare? Yían saiyón na aiyó. Ene cara marodde.